Worship found in only in kingdom. Nawku ai ngu gaw, Karai Kasang a mungdan kaw sha she nga. Hpa majaw i nga yang e, shi gaw hkawhkam rai nga, hkawhkam gaw yawng hpe jaw da ai. Arung arai ni mahkra hpe jaw lang da ya ai majaw, htaw hkawhkam wa gaw, shi a mungdan kaw na, n nga yu sa wa shaloi e, hkauna pa kaw nga taw ai ni, hkauna pa kaw bungli galaw taw ai ni, kalang ta kagat sa wa, kagat sa wa na e hkawhkam wa hpe chye lu sa lu nga ai. Hpa majaw nga, hka mung hkawhkam na hka, hpun mung hkawhkam na hpun, hkauna mung hkawhkam na hkauna, lam lam tu tu hkrung hkrung mahkra gaw, yawng hte gaw hkawhkam na hkrai re. Attitude and awareness. Ndai hpe anhte malap ga. Anhte kaba mayu ai, buga hpung galaw na nga jang, hpung masha ni yawng shagu gaw, ndai galaw jang asin de sai. Ndai chyeju dum jang, anhte ram sai. Ndai hpe mu mayu re. Ya ten hta anhte music nring ni hpe shaga la ga i. Anhte jahkring ni, Karai Kasang kaw e ya ten hta, si shang sa wa yu ga. Mahkawn langai hpe anhte chyawm hkawn ga. Thank you, Lord, ngu ai. Hkyi ji ga. Anhte kalang mi mung, Karai Kasang hpe myi prwi si hte ya rai hkra, chyeju dum ai, ngu nna n tsun ga ai ndai hta sa ai. Karai Kasang a mungdan gaw e, private owner ngu n nga. Anhte lu ai arung arai ni na na shadu taw ai, Karai Kasang na du ai, Karai Kasang gaw chyap ai zawn shara mai htawt kau ya ai, rai lu na ni, mai htawt kau ya ai. Anhte nawku jawng n lu shi ai, mai htawt shi ya ai, kam ai, grau kaja ai shara gaw, grau hkrit hkam ai htingnu gaw, anhte ndai zawn shi hpe attitude awareness hte nawku daw jau nga ai ni teng sha rai jang e, yawng hpe grau kaja ai shara de htawt sit dat ya na, tsawra ai wa ni. Anhte jahkring mi, Karai Kasang hpe myi di nna, nawku daw jau rai taw, Karai Kasang ra sharawng ai nawku daw jau. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you. Jinghpaw hku, chyeju kaba sai ngu ai Karai Kasang hpe bai n shakawn ga, Madu a tsaw myit wa. Ndai ten hta e, tsawra ai wa ni, Karai Kasang jaw da ai sha, chyeju Spirit and truth, attitude and awareness. Sing loud. Anhte hpang jahtum shawa mahkawn mung anhte hkawn na n du n galaw sai. Hpang jahtum e anhte hkyu hpyi la nna e, wunli yawng yawng na hte anhte shawa hpawng hpe anhte hpawng hpe hpungdim dat na re, ngai hkyu hpyi la ga. Hpan madu tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, anhte hpe galoi mung tsawra n chye let, mau samu kaw n ga ya ai, nang Wa hpe chyeju shakawn ai. Du madu hkrung mahkrung mahkra gaw, Karai Kasang na anhte ni lang pyaw taw nga ai rai nga ga ai. Anhte hpe hpan tawn nna e, n sa sa na matu, n soi n sa ngut bang ya na matu rai nga nngai. Dai chyeju ni hpe anhte myit dum nga ai. Karai Kasang hpe nawku ai lam hta e, sawt ai ni n tai u ga, Karai Kasang nang wa shaman ya mi. Myi hpaw na na shangun ya mi. Mauhpa shaman chyeju, hpung masha ni yawng hpe n-gun atsam jaw bang ya rit. Nawku Htingnu kaw sha n re sha, ndai nawku htingbu kaw na shinggan pru ai hte mung, Karai Kasang hpe adum nga u ga. Hpa majaw nga yang, Dawi anhte hpe tsun da ai. Aten shagu hta e Karai Kasang hpe nawku daw jau mu. Nawku daw jau na hpe aten masa da ya ai shara n nga ai re majaw, anhte nan create galaw ra ai lam hpe anhte ni dum ga ai. Kalang lang nawku daw jau na zawn nga n hkam sha ai aten mung anhte nga ai. Dai ten hta rai timung, myi di chyip Karai Kasang mai kaja ngu nna e nawku daw jau ai kashu kasha ni rai lu ga. Yawba Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, gumhpraw lu nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai n re. Gumhpraw la kau tim pyi gaw, u wa yan nga sum mat tim pyi gaw, ngai hpe hpan tawn ai Karai Kasang gaw, a nga u ga, nga nna naw lu tsun ai. Dai ni Yawba zawn anhte hpe sharin ya lu ga Karai Kasang. Ndai hpung galaw sa wa, shakut sa wa lam hta, hpung masha ni yawng myit hkrum manghkawm hte galaw sa wa lu na atsam rai jaw nga ai. Nang wa wenyi lam moi mawn ya mu. Lai mat wa sai Karai Kasang a na shaman chyeju ni, Singapore ngu ai shara de du dat hkap shang shangun ai. Ndai kaw du sa na matu, maisau laika amyu myu paper ni galaw nna mayak mahkak re shara kaw nna Karai Kasang nang wa anhte hpe shaman ya. Jam jau jam hkau re kaw na, bungli ai hte, dai ni anhte hpe asin de na matu shaman ya. PR ni, citizen ni du hkra, shaman ya Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hpa matu wa Karai Kasang, matut na rai timung, bungli hpe galaw na matu, sa nga ai hpunau ni yawng a ntsa hta matut na shaman ya. Malet nhpang manam ni yawng hpe ntsa hta Karai Kasang shaman ya. Karai Kasang wa grau na mai kaja lam hpe matut na shaman ya. Wa Karai Kasang e, myit masin kraw kata kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu nna, chyeju tsun ai ni e tai lu. Anhte hpe jai lang ya myit, asung shawn ya myit. Anhte woi wa na hta kawng kya lam ni law law rai nga myit. Rai timung, Karai Kasang a n-gun hte anhte sa wa lu ga. Ndai Singapore ngu ai shara gaw, lachyawk ni rai na, jahpawt bawng yu sha ni, nhtoi shatai lu u ga, Karai Kasang shaman ya myit. Anhte hpe shaman ya na, shaman chyeju hkam la ngut ai hpang, anhte kaji kadun nga ai woi bawng yu sha ni naw nga ai. Shanhte hpe mung karum shingtau lu na, myi hpaw na na hpaji hpe sharin ya lu na atsam rai, matut na le jaw bang ya rit. Langai hta, Karai Kasang lam dun na hpe anhte ra sharawng na, lam dun tsun yang, ndai shara kaw na anhte hka bra wa ai, shara shagu hta, Abraham zawn, Karai Kasang hpe nawku daw jau, hkungri gaw gap ai ni rai lu hkra, bungli hta, tsi rung hta, nta hta, sanghpaw daru hta, hka kata hta, Karai Kasang wa hpe nawku daw jau lu. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpe nawku ai wa gaw, nye a wenyi hte tengman ai lam hte nawku ai. Chyum laika anhte sharin hkam la lu ai. Anhte a na shakawn kungdawn ai lam ni, asak jaw ap nawng ai lam ni mahkra, dai hkye hkrang la Madu Yesu mying ntsa ga let anhte kabu gara akyu hpyi la ga ai hpa Madu wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai yawng mai du ga, chyeju hte jahkring mi nawk hkring ya mi, ndai gaw, anhte